Mochi, seekor kucing putih berbulu lebat, menemukan sebuah kardus besar di ruang tamu. Penasaran, dia langsung masuk ke dalamnya. Namun, saat Mochi melompat ke dalam, dia merasa seperti memasuki dunia lain. Di dalam kardus, Mochi membayangkan dirinya berada di kapal bajak laut, melintasi lautan penuh petualangan. Dia melawan ombak dengan cakarnya, bersembunyi dari ikan hiu di bawah meja, dan mencari harta karun berupa camilan yang terselip di sudut kardus. Ketika Mochi keluar, dia merasa seperti pahlawan kecil yang baru saja menyelesaikan perjalanan hebat. Pemiliknya melihat Mochi keluar dari kardus dengan penuh gaya, lalu tertawa sambil memberinya pelukan hangat. Bagi Mochi, kardus itu adalah pintu ke dunia penuh imajinasi.